Паян пирӗн республикӑра Раҫҫейри тата Тӗп Азири Siemens компани президенчӗ Дитрих Мёльдер пулса курчӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ тата Шупашкарти электроаппаратура заводӗнчи ресурс центрӗпе паллашрӗ. Дитрих Мёллер чи малтанах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Вӗсем республикӑна аталантарас енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Михаил Васильевич ҫамрӑк специалистсене хатӗрлесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Дитрих Мёллер Шупашкарта пӗрремӗш хут. Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ аталанакан регион терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех электротехника промышленноҫӗн тата реле хӳтӗлевӗн центрӗ пулса тӑнине палӑртрӗ. Кун хыҫҫӑн Михаил Игнатьевпа Дитрих Мёллер Шупашкарти электроаппаратура заводӗнчи рабочисене хатӗрлекен ресурс центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енри ӑнӑҫлӑ предприятисем самана таппине туйса вӑйлӑ конкуренци тупӑшӑвӗнче тивӗҫлӗ вырӑн тупма пултаракан продукци кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе энерги перекетлекен тата продукци пахалӑхне ӳстерме май паракан меслетсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра Шупашкарти электроаппаратура завочӗн кӑтартӑвӗсем те лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул предприяти чылай продукци сутнӑ. Кунта вӑй хуракансен йышӗ ӳссех пырать. Завода ҫамрӑк специалистсем ӗҫе вырнаҫни уйрӑмах ырӑ пулӑм. Ҫакна шута илсе завод ресурс центрӗ хута яма шутланӑ та. Siemens компани ҫывӑх вӑхӑтра медицина оборудованине юсакан сервис центрӗ хута ярасшӑн. Ку енӗпе Шупашкарти электроаппаратура завочӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес кӑмӑллӑ. Михаил Игнатьев хӑнана республикӑна килнӗшӗн тав турӗ. Чӑваш Ен ҫӗнӗ проектсемпе пӗрле ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.